Ай санында 3-түң хүнүнде ажы-төлге күрүнеден дузаламчы акшаны өг-бүлелерже шилчидер. Ол акша-биле уруг-дарыга идик-хеп садып бээр, оларның бөлгүмнерге барып турарын төлээр ужурлуг. А чамдык ада-иелер ону арагалап байырлаарынга чарып турарлар. Бо удаада бис хоорайның берге районнарының бирээзинге чедип, полицияның хайгааралында өг-бүлелерге бардывыс. Өг-бүлениң эр ээзи ажылда, бажың ишти чылыг, уруглар бажыңында кичээлдерге белеткенип турар ышкаш кылдыр көзүлдү. Шынында ол коргунчуг кинода декорация ышкаш болду. Авазы элээр-даа болза, арагалап турганы илдең, ооң бадыткалы чажырып каан эзиртир суксуннуң тывылганы. Это что такое? 7 чылдың соонда. Кайы? А чүү? А чуусу сети немес. Чок, ам дөмей-ле хоржок. Алгаштың ам дораан. Мени билир истажок келгеш түжээн деп. Кичээлдерге белеткениринге, уругларынга дузалаарының орнунга арагачы ие назы четпээн уруглар херектериниң талазы-биле инспекторларга тоолдап эгеледи. Пивалыг хап ооң эвес, ону кожалары эккеп каан деп чугаалап турду. Аваның чогаадыпкан меге-төөгүзүнге комиссияның кежигүннери бүзүревээн. Бо өг-бүле күрүне албан черлериниң шыңгыы хайгааралынга моон соңгаар-даа артар. Данная семья. Ада-иениң арагалаар чоруу дээш өг-бүле бо чылдың июнь айдан полицияның хайгааралында турар. Ажы-төлдүң авазы рейд үезинде элээр-даа болза, эзиртир суксуннуг хап тывылган. Дараазында бажыңга келиривиске, ында кижилер эзирик дээрзи илдең болду. Эзириктер ыыткыр чугаалажып, харын-даа амырыңай багай сөстер-биле кончуттунуп турлар. Бо дээрге мээң төрелдерим-дир. Ана ынчангаштың ана бо улустар. Мен эртип кайткаштың таваржы бердим. Эй, таваржы бергештиң, ана бичии бе маа такпы деп бер дээш, мен оон соонда ол-дур, ам ынчан алдым. Аалчы өг-бүлениң төрели-даа боор чадавас. Ынчалза-даа ол арагалап турары кижилерниң аастарындан чыттан билдингир болду. Таныжы эр кижизи-биле кады хөлезилеп чурттап олурары бажыңчыгашты ооң херээжен ээзи көргүстү. Бажың иштинде аъш-чем-даа, эт-херексел-даа чок. Херээжен кижи ийи уруу дээш Путинниң 30 000 рубль акшазын ап турар болду. Ол акша-биле уругларынга амданныг чем садып бээриниң орнунга чоок кижилерин болгаш төрелдерин чыып арагалаан. Самой сейчас сколько лет? 30. 30 харлыг мен. Арагалаар апарганымны миннип чор мен. Ашаамдан чарылган соомда ынчап бардым. Ол мени эттээр чорду. Ол мени эттеп турда, кээп ушкан мен. Ынчангаш арным кемдээн. Кады чурттап турар эр кижи мени чаңгыс-даа эттевээн. Ындыг салым-чолдуң мээң ажы-төлүмге херээ чүл? Аваның ыглааны кээргенчиг эвес болду. Улуг назы-харлыг кижи бодунуң амыдыралын экижидип ап болур. Ажы-төлдүң амыдырал-чуртталгазы оларның ада-иезинден дыка хамааржыр. Арагачы ада-иениң уругларының салым-чолу кандыг болуру билдинмес. Өг-бүлениң ажы-төлүн арагачы ада-иезинден чарып, реабилитация төвүнге аппарып каар болза, бичии уругларга айыылдыг эвес дээрзин комиссияның кежигүннери демдеглеп турдулар. Бир эвес ынчан ие кижи бодунуң частырыгларын миннип, чуртталгазын экижидип алыр болза, уруг-дарыынга өөрүнчүг боор. Бо удаада ылап-ла ындыг боору чизинчиг чорду. В первую очередь дом хочу найти. Хамыктың мурнунда өске бажыңче көже бергеш, оглумну ап алыр мен. Мээң чуртталгамда шупту чүве чүге ынчаар болуп турарын билбес-тир мен. Арагалаар чорук амыдыралды өөнделетпес дээрзин улуг кижилер медереп билги дег. Уруглар – чуртталганың чечектери. Уруглар түреңги чурттавас ужурлуг. Ажы-төлүнүң чаагай амыдырал-чуртталгазы болгаш аас-кежии дээш чүгле олар харыысалгалыг дээрзин улуг кижилер медереп билир хүлээлгелиг. Ада-иезиниң частырыглары дээш ажы-төл түревес, олар ынакшылга, эргеледиг чассыдыышкынга өзер, амыдыралдың бергелеринден камгалаттынган болур ужурлуг. Рейд хемчеглери моон-даа соңгаар уламчылаарын сагындырып каалы. Алена Лагбы, Орлана Бойду, Баттыр Баазаң, Мирана Иргит, «Тува 24» телеканал.